Taeka ngkai e a bo ibukin te fundraising, ibukin manga buokan te kainaomata, te ririki ae boou.